Karolína, bara svona fyrst, hvernig svona hafi sér dagar verið frá því að komast til móts við landslið? Bara frábærir, alltaf eins gaman og hægt er bara, bara í landslið, erum alltaf svo góða vinkonur og já, þetta er bara geggja teimi fyrst mér. Því gott að fá hann leika móti Póllandi? Já, klárlega. Mér fannst nauðsynlegt að fá allavega eitt leik árum við förum til Englands, þannig og ég held að við komum svona ágætlega frá okkur alltaf. Svo talandi aðeins um þar leik fyrir áleikunum svolítið erfir. Já, klárlega. Náttúrulega bara ríð í sum leikmannum. Margir hafa ekki spilað bara í marga mánuði, þannig að ég held að hafa alveg verið venjulegt að fyrir áleikunum hafi verið smá strempin, hitinn mikill og annað, en svo kom þetta að fjölda með okkur í setni áleik. Hvað var svona sem Steini fór yfir í áleik, manstu það? Bara aðlega markið, það var smá hérna skýta. Við hefum átt að gera aðeins betur þar fannst mér, en það var svona aðalega það og bara nýta betur pressuna fannst mér. Deildin hjá þér í bæjan kláraðast í byrja maí og var svolítið erfitt að fara í þennan leik bara mánuð eftir að deildin kláraðast? Já, klárlega. Og svo hérna heima var maður bara búin að vera í einhverjum litlu spili og eitthvað svoleiðis en það var mikil tilökun og gaman að komast loksins 11-11 og stóran völl en jú, bara gríðlega gaman. Það er búin að vera bara geggjuð á miðjunni í síðustu leikum, hvernig var svona að fara út á kantinn? Það var bara gaman, maður er bara alltaf glaður maður er inn á, langt síðan maður spilar, kannski smá ríð, en maður er inn bara að hjálpa liðinu eins og maður getur. Það er svolítið öðru sér hlutverk? Já, klálega, en ég tek því svo sem alveg, hann bara hef spilað þessu stöðu áður, en auðvitað smá, kannski ekki súrt, en kannski bara öðru í sig að koma inn á kanti núna, en ég reyni bara að nýta mín að krafta þar eins og ég gera með henni. Þú eru ekkert brjálu að vera á kantur má ég sko? Nei, eins og ég segi, maður er alltaf ánar með að bara fara að byrja leiki, en það er alltaf forutundi, sérstaklega í þessum hóp þar sem er rosaleg samkeppni, en jú, ég bara tek öllum stöðum, ég geti verið í marki ef steinin situr með þangað. Hvernig er að vera komið núna til Þýskalands? Herði, það er bara voru virkilega gaman, bara geggja veður, við fengum að æfa hérna núna í Puma gymminu sem var ekkit smá flott, þannig að þetta er bara búið að vera þvílt næs. Þessi æfingavöllur segir á hérna hjá Gróður Fúrð, er hann ekki bara flottur það? Jú, hann var svolítið stamur í dag, það var nokkri leikmenn að renna á boltanum og svona, en jú, kannski að vöka hann aðeins, það var hann fullkomin. Er ekki góð stemning bara á æfingum? Jú, klálega, það er alltaf jafn gaman á landsæðingum, þá sést kannski á svona kontenti úr landsliðinu, alltaf smá rifist og svolítið stemming, sko, en nei, það er alltaf bara rosalega gaman. Maður sagði þetta vítjóðan á hann að einhver er að reyna að svindla. Já, Berri, þú þetta aðeins að slaka á, sko. Nei, það verið rosalega hiti, sérstaklega í hann að þryggjalega reyt, en nei, þetta er alltaf jafn gaman. Það er bara hluti af þessu. Það er bara hluti af þessu, það er rétt. En svona þessi tími í bæinn, hvernig hefur hann verið? Bara svolítið í súsætur, maður er búin að læra rosalega mikið. Svo koma bara þvílíkir erfið tímar inn á milli og svona upp og niður mikið. En ég veit fyrir víst að ég er búin að styrkjast mikið á að vera hana. Eignast bara frábæra vinkonur, góðu tími og nú er að koma svolítið svona öðruvísi þjálfari heldurinn hefur verið, hann er ekki þjóðverið, þannig að þetta verður aðeins öðruvísi stemmingu svona, þannig að ég er bara mjög spennt fyrir komandi tímum. Ertu ekki búin að tala við hann hjá þjálfari? Nei, ekkert persónulega, núna er bara fókus á EM náttúrulega, hann sendi ykkur smá kveðju þegar hann var ráðinn, en ekkert meina það. Ná, þú veist ekkert hvort þú verir áfram hjá bæðin eða ekki? Nei, en ég hugsi ég verið það nú. Ég var með stór markmið og ætla mér alltaf að vera í góðu standi á næsta sumri. Ertu ekki búin að setja þær eitthvað markmið verið næsta tímabil eða eitthvað þannig? Nei, ég er svolítið mikið bara að fókusa á landsliðið núna, klára EM með stæl og sjá hvað skeður. Þú fer náttúrulega, basically einan út til Þýskalands, til bæinn, en svo færðu tvo Íslendinga þarna með þér, hvernig er að vera með Glódís og Sesilju í liði? Það munar öllu. Það var mjög erfitt fyrst, ég ætla alveg að segja það. Svo kemur Gló og tekur mig bara alveg inn og svo Sessan og bara, við erum alltaf saman, við búum bara mjög nálægt hverjum,
þannig að þetta er búið að vera æðislega að hafa þær hjá mér. Það eru rosalega skemmtilegar og frábærir íþróttamenn líka. Maður hefur alltaf skoða viðtal á síðustu dögum að þessi tala um hversu fyndin Cecilia er hún líka þannig í bæinn? Já, það elskar hann allir og líka glóð, það eru algjörir trúðar við Íslendingarnir erum svolítið öðruvísi en þjóðverðnir þannig að það er haldið vel upp á fyrir hana í bæinn. Það eru Íslendingarnir aðeins léttari eða? Mikið léttari, ekki bara aðeins. En við erum svona allt öðruvísi karakterar og þeir eru svolítið svona inn í bóksinu, við erum svolítið svona létt og svolítið bara ekki að, mikið að hlæja af einhverju svona alvara fólki, þannig að þetta er búið að vera mjög skemmtilegt að koma svona inn í annan kultúr. Svona bara að lokum, hvernig svona líst þér á mótið sem er framöndan? Bara gríðlega vel, ég held að þetta verði rosalega spennandi, gaman að sjá hvað er mikil áhugi fyrir þessu, bara vonandi náu að sína okkur rétt andlit og gera eitthvað gott. Og þessi riðill sem er hvernig svona líst þér á hann? Bara mjög vel, þetta verður ógeðslega erfitt en vonandi náu við að já, eins og ég segi, sín okkur rétt allir og hafa þetta ógislega skemmtilegt líka. Takk fyrir.